monsieur solitaire, je sais que depuis des années, vous habitez un vieux manoir qui se dresse lugubre et noir sur des landes abandonnées. Vous y vivez sans chat ni chien, n'ayant pour toute galerie que votre conscience aigrie, qui suppute et qui se souvient. Mais dans l'étrange solitude où le dégoût vous a conduit, l'appréhension vous enduit et vous mâchez l'inquiétude. Vous portez un poids journalier sur vos veilles et sur vos sommes, et vous n'aviez pas chez les hommes ce malaise particulier. Pour ces grands espaces moroses, vous confrontez en rêvant votre figure de vivant avec la figure des choses. Il vous vient une impression très vague et qui pourtant vous gêne à mesure qu'elle s'enchaîne à votre méditation. Il vous faut la lumière énorme, le plein midi vivace et dru, embrasant avec son jour cru, le bruit, la couleur et la forme. Sinon plus de sécurité, le fantastique vous harponne, la nature ne vous est bonne qu'à travers sa diurnité. Quant à la nuit, elle vous poisse, son trouble toujours nouveau, et dès le soir, votre cerveau est opprimé par une angoisse. Votre cœur ne peut pas dompter son battement qui s'accélère quand le soleil caniculaire se dispose à s'ensanglanter. Pendant qu'il drape les montagnes dans le pourpre de son trépas, vous surveillez devant vos pas l'assombrissement des campagnes. Alors, au creux de tels vallons, en côtoyant telle ravine, vous avez l'oreille plus fine, votre regard devient plus long. Au froidissement des haleines, à la décadence des sons, au je ne sais quoi des frissons, sur les hauteurs et dans les plaines, vous mesurez par le chemin l'évasion du crépuscule, et dès que le hibou circule, le cauchemar vous prend la main. La rentrée augmente vos craintes, qui métamorphose d'un coup votre escalier en casse-cou, au corridor en labyrinthe, et puis dans votre appartement, dont le calme fait les magies, vous allumez plusieurs bougies pour assurer votre tourment. Ah, cette précaution même ajoute encore à votre effroi, car vous songez trop pourquoi de l'illumination blême. Maintenant, sous le plafond brun, tous ces flambeaux de cire vierge ont la solennité du cierge qui brûle au chevet du défunt. La raison froide qui dissèque vous quitte pour le ténébreux, et vous trouvez louche et scabreux l'abord de la bibliothèque. À cette funèbre clarté, main livre derrière sa vitre, vous déconcerte par son titre, évocateur d'étrangeté. Le saisissement plein d'épingles vous prend les tempes et le dos, vous épiez si vos rideaux ne s'écartent pas sur leurs tringles. Attendez donc, ce n'est pas tout, et cette vermineuse horloge, dont le tac, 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 tac se loge dans tel vieux meuble on ne sait où, vous ne pouvez tenir en place, et vous vous possédez si peu que vous jouez ce mauvais jeu de vous regarder dans la glace. Un bruit monte et descend, cela est sournois, confus, marche, cause. Vous pourriez en savoir la cause, mais jamais en ce moment-là. Ni des caveaux pleins de cloportes, ni des greniers pleins de souris, n'est-ce pas que pour aucun prix, vous n'entrebâilleriez les portes. Vous perdez ces troubles obscurs, votre faiblesse les retrouve, et par degrés l'horreur qui couve éclate entre vos quatre murs. Entre vos quatre murs livides, qui pour vous contiennent alors
les ténèbres de l'eau dehors et l'inconnu des chambres vides. Suis-je diagnostiqué de votre nocturne supplice? Je vous ai raillé sans malice, et je vous plains de tout mon cœur. Pour moi qui ramène le songe à sa stricte réalité, la nuit n'est qu'une vérité où l'on veut trouver du mensonge. Donc, en mon gîte qui se ronge de silence et de vétusté, ma veille avec tranquillité jusqu'après minuit se prolonge. Eh bien, ne parlez pas si haut qu'un seul frisson prenne en défaut votre incrédulité savante. Vous sentirez avec stupeur quand vous avez peur d'avoir peur. D'ailleurs, vous savez l'épouvante. Votre effroi, vous l'avouerez bien, c'est dénoncé par la peinture que vous avez faite du mien. Ouais, vous partagez ma torture. Allons, trêve au raisonnement, du respect humain qui vous ment, et criez à qui vous écoute l'humilité de votre doute. Puisque cette peur qui vous mord est l'hommage le plus intime que vous puissiez rendre à l'abîme de l'existence et de la mort.